أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا بكم في حلقة جديدة لدراسة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. النهاردة هتبقى آخر حلقة لينا وآخر مرة هنتقابل الترم ده، وأشوفكم دايما على خير. هنشوف النهاردة موديل إكزام فور الجبرا، نعرف شكل الإكزام بتاعنا هيكون عامل إزاي. الإكزام اللي احنا هنشوفه بعد أيام قليلة هيكون شكله عامل إزاي، إيه أنواع الأسئلة، إيه تقسيم الأسئلة، أول سؤال هيكون نوعه إيه، والتاني إيه، والتالت والرابع والخامس. وهنعرف ان الاكزام بتاعنا بيتكون من 5 اسئله. تعالوا بينا نشوف يلا الامتحان بتاعنا شكله هيكون عامل ازاي، شكل الفورم بتاع الاكزام هيكون باي طريقه. يلا بينا نشوف الموديل اكزام في اخر حلقه لينا في الريفيجن. يلا بينا نبدا. Here is model exam for algebra and statistics. يلا بينا نبدا. أول سؤال عندنا يا شباب دايما هيكون complete. أول سؤال هيكون complete، يبقى complete the following. يلا بينا. number 1 2 to the power x plus 3 equals 1 then x equals. طيب جميل جدا. أي حاجة power a تكون 1. yes. أي حاجة power 0 equals 1. so x plus 3 equals to what? to 0. يلا نحرك ال 3 هنا بالنيجاتيف. So x equals negative 3. So the answer is negative 3 يا شباب. جميل. Next one. If x plus y equals 4, x minus y equals 2, then x squared minus y squared equals to what? يلا بينا. x squared minus y squared اللي هو بيسألني عنها دي. ده هنا الشكل ده is a yes difference between two squares. نراجع الحلقة بتاعت factorization of difference between two squares. So it will be x minus y multiply x plus y. صح ولا لا؟ ده كده الفاكترايزنج بتاعها. طيب جميل جدا. x minus y equals to what? This is given. اهي x minus y equals to 2 multiply x plus y equals to what? Yes, this is also given, equals to 4. So 2 multiplied by 4 is 8 and this is the answer. The answer is 8 as you see. جميل جدا. السؤال اللي بعد كده وزي ما اتفقنا السؤال الأول عندنا في الإكزام هيكون complete. The solution set of the equation x squared minus 1 equals to 8. Let's get to it. x squared minus 1 equals 8. جميل جدا. طيب we can move this one by positive in the other side. So we can write it as x squared equals 9 which is 8 plus 1 يعني 9 صح؟ جميل جدا. I need to find x. So square root here and there. So x squared أو x equals positive or negative 3. جميل. Positive or negative 3. طيب تبقى السوليوشن سيت بتاعتنا ايه يا شباب؟ واحد يقول لي positive or negative 3. لا مش هينفع. ليه؟ عشان النوت دي. بص كده. x belongs to z positive. ناخد بالنا كويس قوي. هو بيقول لي x belongs to a عشان الحاجات دي ممكن تلخبطنا وتنقصنا درجات رغم ان احنا عارفين الحل وعارفين الستبس عامله ازاي. يبقى ناخد بالنا كويس قوي. هنا السوليوشن سيت هتكون 3 بس. ليه ما قلتش نيجاتيف 3؟ عشان النيجاتيف ريفيوزد. ليه ريفيوزد؟ عشان انا belong to z positive. Negative 3 does not belong to z positive. Okay? Next one. 2 to the power x equals 3. Then 8 minus x أو to the power negative x equals to what? طيب تعالى نشتغل على اللي هو سألني عليه. 8 to the power negative x can be written as what? Yes, 1 over 8 power x. هنا دي الحلقة بتاعتنا كان اسمها negative and non-negative integer powers. نراجع الحلقة واحنا شغالين هقول لحضرتك ايه اسم الحلقة او ايه الحاجة اللي تعرضنا فيها للفكرة دي. حضرتك ممكن تروح تراجعها من على اليوتيوب، من على channel مدرستنا على اليوتيوب. تقدر تشوف الافكار بتاعتنا وتراجع الحلقات اللي قلنا فيها الكلام ده. So 8 to the power negative x equals 1 over 8 to the power x. جميل جدا. طيب 1 over 8 can be written as what? 2 to the power 3. ايه ده يا مستر؟ هو 2 to the power 3 equals 8؟ Yes. Try it on your calculator. Then this is power x. ليه power x؟ اهي زي ما هي. هنا power x هنا power x. كل اللي انا عملته ان انا كتبت ال 8 as 1 over 2 to the power 3 او 2 to the power 3 زي ما انت شايف. يلا equals. Can we write it as 2 to the power x all to the power 3؟ يعني نعمل exchange، نبدل الباورز بالشكل ده. نقدر نبدل باور ان نخلي الاكس هي اللي جوه وال3 هي اللي بره. يس اقدر اعمل كده. We can write it as 2 to the power x
all to the power 3. طيب 2 to the power x equals what؟ اهي given equals 3. So this is 1 over هنشيل ال 2 power x ونحط مكانها 3 substitution عشان هو قال لي ان 2 power x equals 3. So this is 3 to the power 3. So the answer is 1 over 27. This is the answer. 1 over 27. Okay, let's get to another example. The next one. 1 minus 3 over 4 equals how many by percentage؟ طب يا مستر هو احنا عندنا البرسنتج في المنهج بتاعنا السنه دي؟ ما عندناش البرسنتج بشكل زي ما هي كده او عندنا درس بيتكلم عن البرسنتج، ده حقيقي، لكن ده اخدناه في السنين اللي قبل كده. اخدنا البرسنتج في جريد 7 وجريد 6، اخدناها في كل السنين اللي قبل كده. ايه ده؟ يعني احنا ممكن في الامتحان بتاعنا نقابل فكره قديمه او في جريدز سابقه. ايوه ممكن نقابل فكره من جريدز سابقه، هتبقى حاجه بسيطه يعني مش في صميم المنهج بتاع السنين اللي فاتت، لكن حاجه كده صغيره تقدر تفتكرها او تكون فاكر بيها الرولز بتاعتك او المين رولز اوف ماثماتكس عموما. خلاص، فالماث بتاعنا ممكن نسال على حاجه قديمه شويه بالنسبه لنا او من سنه فاتت او سنه اللي قبلها بشكل زي البرسنتج كده. تعال نشوف دلوقتي نقدر نحسب ده ازاي ونفتكر مع بعض البرسنتج. كنا بنعمل ايه؟ Yes 1 minus 3 over 4 this is 1 over 4 on your calculator. ببساطة 1 minus 3 over 4 is 1 over 4. طيب عايزين نعرف 1 over 4 how many by percentage؟ Yes عشان نحول من fraction اللي هو ده لبرسنت بنعمل ايه؟ time 100 time 100. So 1 over 4 times 100 is 25%. Is it clear؟ اوكي ادينا افتكرنا البرسنتج سوا. طيب question number 2. question number 2 دايما بيكون choose، يبقى question number 1 بيكون complete. question number 1 choose the correct answer. يلا بينا نشوف الايكويشن بتاع او الاكسبريشنز اللي هتقابلنا. 5 to the power negative 2 multiplied by square root of 5 over 5 square root of 5 and these are the choices. دي التشويسز بتاعتنا. طيب تعالى نعمل دلوقتي solving و expanding ونعمل substitution للباورز ونظبط شغلنا كده زي ما اتعلمنا وعرفنا في النيجاتيف والنون نيجاتيف انتجر باورز لو حابب تراجع الحلقه. يلا بينا. 5 to the power negative 2 بالشكل ده. يس اتفقنا مع بعض ان النيجاتيف باور will change its position، فهنا هيكون روت 5 بس هي اللي فوق over يس 5 باور 2. ليه 5 باور 2؟ عشان هي كانت فوق باي نيجاتيف 2 باور نيجاتيف 2 نزلت تحت 5 باور 2 بوزيتيف multiply 5 روت 5. Is it clear؟ اوكي جميل جدا. So we can remove او we can cancel root 5 with root 5. Is it clear؟ اوكي this is 1 over 5 to the power 2 times 5 بس. طيب when we multiply هنا في الجزء ده when we multiply we add powers, so we can write it as 1 over 5 to the power 3. Yes, which is equal 1 over 125. So this is the answer. The answer is number 8. Okay, next one. يلا بينا. Z difference Z negative. Z difference Z negative. What's the Z? It's the set of integers. difference Z negative. يعني ايه difference؟ يعني ايه الاليمنتس اللي موجوده جوه الزد بس مش موجوده جوه الزد نيجاتيف؟ ها طيب الزد كانت ايكوال ايه؟ الزد هي ايه؟ البوزيتيف انتجرز والنيجاتيف انتجرز وزيرو كمان كانت كده صح؟ نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 and so on. This is Z. What's Z negative? Z negative is negative 1 negative 2 negative 3 and so on. يعني مين الزد نيجاتيف هنا؟ اهي دي الزد نيجاتيف من اول هنا to negative infinity as you see. طيب ايه بقى اللي موجود جوه الزد بس مش موجود جوه الزد نيجاتيف؟ يس كل الجزء ده. مين الجزء ده؟ 0 1 2 3 to infinity. مين ده؟ n. So the answer is n, natural number, the set of natural numbers. Next one. The volume of a cube whose side length is 3 centimeters. What is the volume of the cube? Yes, volume of the cube equals side to the power 3. Side to the power 3. Applications on real number, on integers, on
الباورز applications s to the power 3 which is side length يعني 3 to the power 3 equals 27 centimeter cubed. يبقى الانسر هنا هتكون 27. It's so simple. Next, 27 is the right answer. يلا بينا نشوف الاكزامبل ونشوف التشويسز. x squared plus kx plus 36 is a perfect square then k equal. لو حضرتك اخدت بالك معايا هنا الk هنا هي مين؟ It's the middle term. يبقى هنا عندنا في البيرفكت سكوير الميدل تيرم is missed مش معانا صح كده؟ عايزين نعرف الكي. طيب كنا بنشتغل ازاي ده في البيرفكت سكوير؟ وتقدر تراجع حلقه البيرفكت سكوير من على القناه بتاعتنا. يبقى عندنا البيرفكت سكوير كان الميدل تيرم بتاعه ليه رول. الميدل تيرم equals to what? What's the rule of middle term? 2 multiply square root. طبعا الاول بنقول positive or negative. نقدر هنا نقول الاول positive or negative. Positive or negative 2 times the square root of first term times the square root of the last term أو the third term. يعني زي هنا هنقول ايه positive or negative 2 times the square root of the first term which is x squared times square root of the last term أو third term which is equal 36. This is positive or negative 2x squared 2 times x squared the root بتاعها هيكون x بس times the root of 36 which is equal to 6. So it's positive or negative 12x. 2 times 6 طبعا هتكون 12. So the answer is number C 12 positive or negative 12. Is it clear? Okay, next one. Number 5. A regular die is thrown once and observed the upper face, then the probability of appearance of the number divisible by 3. Number divisible by 3. طيب ايه هي الريجولر داي؟ اللي هي الحجر اللي هو بتاع الزهره النرد بالعربي اسمه كده ريجولر داي اللي هي بنلعب بيها الالعاب دي اللي هي الفيسز بتاعتها بتكون 1 2 3 4 5 6. Okay, this is the regular die. Okay, then the probability of appearance of a number divisible by 3 زي ما احنا قلنا دلوقتي ايه السامبل سبيس؟ What's the sample space؟ 1 2 3 ايه sample space دي اللي هي possible probabilities او possible outcomes 1 2 3 4 5 and 6. This is the dice. Okay, then this is the sample space. عايز هو number يكون divisible by 3. مين النمبرز هنا اللي divisible by 3؟ 3 and 6 divisible by 3 يعني can be divided by 3. يبقى عندي هنا كام number؟ 2 numbers. يبقى هنا اقدر اقول ان probability is 2 numbers out of كام؟ out of 6 اللي هو total number of numbers. يبقى probability هنا بتاعت الرقم اللي يكون divisible by 3 is 2 over 6 which is equal 1 over 3. تمام كده يا شباب؟ بص مع بعض هنا على choices. The answer is 1 over 3 as you see. جميل جدا. Next one. The last one of the choose question. 5 over 3 to the power x equals 27 over 125. طيب هل هنا البيز equal للبيز ده؟ لا. طيب اقدر احول البيز ده انه يكون زي ده؟ يس اقدر اخلي 27 over 125 can be written as 3 to the power 3 that 27. 125 is 5 power 3 يعني اقدر اكتبها كده 3 over 5 all to the power 3. 3 over 5 all to the power 3. طيب تعال نعمل comparison هنا لطيفة جدا. هنا 5 over 3 وهنا 3 over 5. البيز هنا او الباور هنا سوري x والباور هنا 3. طيب البيزس هنا مالها؟ يس multiplicative inverse of each other. واحدة بتكون 5 over 3 والتانية 3 over 5. So x equals what? negative 3. يبقى هنا الباور لازم يكون negative عشان اعمل reciprocal. Okay, so x equals negative 3 and this is the answer. Okay, طيب بعد كده عندنا question number 3 غالبا بيكون factorize for each of the, أو factorize each of the following. بنعمل factorizing للexamples اللي بنشوفها. x squared plus 8x plus 15. Let's factorize this expression. This is trinomial. نراجع حلقة الترينوميال. x and x, positive and positive, 5 and 3. So we did the factorization.
اوكي نراجع الحلقه بتاعت التراينوميال ونفتكر كنا بنعمل التراينوميال ازاي. It's so simple. Next one. 2x to the power 2 plus 7x plus 3. We can write it as what? This is another trinomial. بس هنا ال second type. x 2x times x. هنا positive هنا positive. هيكون هنا 3 and 1. As you see. So simple. نراجع الحلقة بتاعت التراينوميال. Okay. Next one in factorization. x to the power 3 minus 1. This can be factorized. طب النوع ده ايه يا مستر؟ انت قلت لنا اللي فات اسمه تراينوميال. النوع ده ايه؟ نراجع حلقة ايه؟ ده هنا difference between two cubes. Difference between two cubes. So we can factorize it as bracket صغير وبراكت كبير كده. x minus 1. Yes. And x power 2 plus x plus 1. This is the factorization. Okay? Next one. ax minus 7a plus 3x minus 21. This is grouping. النوع ده grouping. بتعرف منين يا مستر؟ لما بتشوف الانواع بتعرفها ازاي؟ اللي باور 3 ده كيوب اكيد. باور 3 يعني كيوب. التراينوميال بيكون 3 terms. طب الجروبينج yes 4 terms. بيكون 4 terms زي ما حضرتك شايف قدامك كده. اوكي؟ اوكي طب بنحلها ازاي؟ by grouping. ازاي grouping؟ بنعمل group of terms. هنعمل جروب هنا وجروب هنا. So this is can be written as ax minus 7a plus as a group طبعا plus group تاني اسمه 3x minus 21. طيب can we get a highest common factor from here؟ من هنا من البراكت ده. Yes, a is a highest common factor. So x minus 7 is left plus 3x minus 21. We can take 3 as a highest common factor. So the quotient is x minus 7. اوكي طيب نبص هنا. هل عندنا من خلال التو براكتس دول او التو expressions دول common factor؟ Yes. x minus 7 is a common factor. We can take it as a highest common factor هنا. So the left or the quotient is a plus 3. a plus 3. So we did factorize by grouping. Okay. جميل جدا. Question number 4. Answer the following. Simplify. يلا بينا نعمل simplification للشكل ده. طيب قلنا simplify عشان نفتكر ونراجع حلقة النيجاتيف and non-negative integer powers. كنا بنعمل simplify في 3 خطوات. أول حاجة كنا بنعمل expand. بعد كده بنعمل distribute للباورز. بعد كده بنعمل adding or subtracting للباورز. طب يلا بينا نطبق ده. expand الأول. This is 4 to the power n. Can you write 4 as 2 power 2؟ Yes أقدر طبعا. وفي power n. Times 6 can be written as yes 3 times 2 all to the power 2n. اهي ال 6 فكناها عملنا لها expansion. ادي اول خطوه expand وادي هنا 2 power 4n times 3 power 2n. اول خطوه expand. تاني خطوه distribute powers. يلا نعمل distribution. This is 2 power 2n اللي هي دي عشان بنعمل ايه هنا؟ power of power بنعمل multiply. يلا بينا نعمل distribution هنا. This is 3 power 2n times 2 power 2n. جميل جدا. Over 4 power 2n 2 power 4n. 2 power 4n. Yes 2 power 4n زي ما هي. Multiply 3 power 2n. As you see 2n. جميل جدا. طيب. When we divide we subtract the powers. When we multiply we add powers. تعال نبص مع بعض هنا. بص عندي كام 2 3 2s خلاص. اوكي يبقى هنا هنعمل ايه؟ اللي فوق مع بعض هنا في دي ودي هنعمل للباور بتاعتهم ايه؟ يس add. ليه؟ عشان في multiply ما بينهم. So this is 2 power 2n plus 2n اللي هم فوق minus 4n. ليه minus 4n؟ عشان هنا دي divided معاهم in the denominator فنعمل لها بالماينس. multiply. يلا نشوف ال 3. عندي how many 3s هنا؟ yes عندي هنا 3 و 3 ما بينهم ايه؟ division مفيش multiply هنا. So when we divide we subtract powers. This is 2n minus 2n. طيب what do we notice? 2n plus 2n this is 4n minus 4n this is 0. So 2 power 0 times 3 power 2n minus 2n this is another 0. So this is 3 power 0. A number to the power 0 equals 1. So the answer is 1.
After simplification of all this expression we get 1 as you see. Next example 4B. الامتحان بتاعنا بيكون متكون من 5 questions, consists of 5 questions. We are in number 4B. Find for the following equation find the solution set. يلا بينا نعمل solution set. طب ازاي يا مستر اعمل solution set؟ First we use the rules of factorization. الأول بنعمل factorization. ازاي؟ يلا بينا. ده trinomial. نراجع الحلقة بتاعت الترينوميال. x negative negative. هنا 6 times 2. So لما نلاقي هنا يا شباب bracket multiply bracket equal 0 ما عندناش غير حل ان احنا نقول الجزء ده اللي هو x minus 6 equal 0 or x minus 2 equal 0. ما عندناش حل غير كده. يا اما الجزء ده البراكت ده هو اللي 0 يا اما البراكت ده هو اللي 0. We can move 6 here on the other side so x equals 6. جميل جدا. هنا we can move 2 on the other side so x equals 2. So the solution set is 6 and 2. This is the answer. Solution set يعني find the values of x. جميل. Question number 5. A bag contains a number of similar balls. 5 of them is white or are white. The rest are red. والباقي red. If the probability of drawing a red ball is 2/3, find the number of all balls. طيب جميل جدا. أنا عندي هنا number of balls أنا مش عارفهم، مش عارف number of balls كام، بس عارف إن 5 منهم كام؟ white. والrest الباقي كله red. والprobability of red is 2/3. طيب ثانية واحدة، تقدر تجيب لي دلوقتي probability of white balls؟ طبعا نقدر. ليه؟ عشان أنا عارف إن sum of all possible probabilities equal what? equals 1. كل probabilities equal كام؟ 1. طب أنا ما عنديش هنا غير 2 options red or white. يبقى probability of white ده اللي المستر عايز يقوله لنا plus probability of red equals what? equals 1. أهو خليها red كده equals 1. The probability of white plus probability of red equals 1. ده معناه ايه؟ probability of white معرفهاش plus probability of red given اهي اللي هي 2/3. كل ده equal كام؟ 1. جميل جدا. So you can move 2/3 هنا by negative. So probability أهو أقدر أقول هنا إن probability of white equals 1/3 اللي هي 1 minus 2/3. طب ده probability of white. طب عايز number of all balls. جميل جدا. طيب تعالوا دلوقتي نشوف احنا عندنا number of white صح كده؟ طيب والرول of probability اهي الماجيك تراينجل والكلام ده موجود في الحلقة بتاعت probability في أواخر الحلقات بتاعتنا. إن probability of white equals the number of white over a number of all balls أو number in sample space. So we need to find what? The number in the sample space, the number of all balls. So we can do what? Yes, cover this part. هنعمل ايه دلوقتي؟ Number of white balls over probability. Number of white over probability. Yes. So أقدر أقول هنا إن number of all balls equals number of white balls أهو over the probability of white balls which is equal to 5 the number of white balls أهو تمام over probability of white balls which is equal 1/3. So the number of all balls is 15 ball. يبقى احنا كده عندنا هنا 15 ball and this is the answer. Is it clear? جميل. Next one. And the last one of our exam. 3 to the power x equals 27 and 4 to the power x plus y equals 1. Find the values of x and y. طيب جميل. تعالوا نشتغل على الجزء ده والجزء ده into two parts زي ما هو مديهم لي given كده 2 parts. يلا بينا. So 3 to the power x equals 27. جميل. هل هنا البيزس equal؟ أول ما ألاقي 3 to the power حاجة أو to the power x يعني أو y أو whatever أفكر في موضوع إن أنا أخلي البيزس equal. أفكر في البيزس. طيب البيز هنا
equal للبيز هنا؟ no. طب can we make them equal؟ yes we can. So this is 3 power x equals 27 can be written as 3 to the power 3. 3 to the power 3. جميل جدا. So طالما كده البيز equal للبيز يبقى الباور قد الباور، therefore x equals 3. جميل جدا. The next one 4 to the power x plus y equals 1. طيب نقدر نكتبها 4 to the power 3 plus y equal 1؟ طبعا نقدر. ليه؟ لأن احنا عرفنا ان ال x equals 3. So x equals 3. طيب لما يكون عندي أي بيز equals to 1 يبقى الباور بتاعه كام زي ما اتفقنا من شوية؟ yes الباور هنا equals 3 equal to 0. So 3 plus y equals 0. ليه؟ عشان 4 باور 0 equals 1 اهو. أي حاجة باور 0 هي اللي 1. So الباور ده كله equal 0. So we can move 3 here by minus. So y equals negative 3. y equals to what? Negative 3 and this is the answer. كده احنا عرفنا شكل الامتحان بتاعنا بيكون عامل ازاي. بيتكون من كام question؟ هو 5 questions. كل question عبارة عن ايه؟ أول question بيكون complete. تاني question بيكون choose. بعد كده بيكون عندي 3 questions variable questions يعني أو أسئلة متنوعة 3 4 and 5. كل question من 3 4 5 بيتقسم ل A و B وممكن كمان يكون A B C على حسب الامتحان. فده شكل الامتحان بتاعنا generally، ودي كل الأفكار اللي عدينا عليها في الترم ده، وكل الحلقات بتاعتنا متاحة على الشانل تقدر تراجعها وتتابعها عشان تكون مستعد كويس جدا للامتحان. أتمنى نكون استفدنا. كل سنة وأنتم طيبين، وأنا كنت سعيد بيكم السيزون ده كله، وأشوفكم دايما على ألف خير وإن شاء الله بالتوفيق في الامتحان.